Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están todos? Espero se encuentren muy bien el día de hoy. Pues amigos, hoy estamos muy emocionados porque estamos con Paso Nivel. Ya hemos estado con ellos como 2 veces, ahí tanto con Making Noise y tanto con Colectivo Melomanía. Y bueno, aquí los tenemos por tercera vez y nosotros encantadísimos de estar aquí con Fede, con Nico y también hoy es algo muy especial, es una entrevista muy especial porque tenemos a Ezequiel Morphy, también desde Argentina, ha estado aquí en Puebla. Apenas, tuvimos una plática hace como unas 2 3 semanas, y bueno, excelente persona, igual que aquí, que Fede y Nico. Y también está Uri, también, no tengo tanto el placer de conocerte, digo, o sea, no te conozco al 100%, pero ahorita en esta plática, pues, obviamente vamos a platicar un ratito y todo, y va a estar bastante cool, y vamos a conocernos entre todos. Uri, muchas gracias, Nico, Fede, muchas gracias por estar aquí. Y vamos a empezar un poco, cuéntenme les doy un poquito de contexto a todos los que ya nos han visto antes con Paso Nivel. Pues prácticamente Paso Nivel es una banda muy chida de Argentina. Ellos hacen un poquito de rock alternativo y actualmente están grabando y produciendo con Ezequiel Morphy y con Uri. Entonces, bueno, ellos ahorita nos van a comentar un poquito de lo que han hecho, de novedades y también algunas cositas que nos van aquí a proporcionar Ezequiel y Uri más en la parte de la producción. Entonces, bueno, chicos, yo quisiera abrir esta entrevista preguntándoles a ustedes, Fede y Nico, ¿qué ha habido de novedades con Paso Nivel? Bueno, las novedades que tenemos son enormes. Aquí trabajando una vez más con Titanio Studios, tanto con Uri como con ese, en nuestro tercer disco, que ya está publicado en todas las plataformas. El disco se llama Tercera Vía, un poco con el juego de nuestro nombre, Paso Nivel. Y comentar que también tenemos un montón de videoclips de estreno. Y nada, contentísimos con todo el proceso que vimos con el estudio y posteriormente con la publicación de videoclips, que es todo muy reciente. Nosotros publicamos el disco a fines de noviembre del año pasado y bueno, estamos muy contentos con todos los procesos que hemos logrado en este trabajo arduo de ser artistas independientes como Paso a Nivel. Ay, perfecto. A mí me da mucho gusto volver a hablar con ustedes y que además no nada más es hablar, sino que vengan con estas nuevas novedades, vaya la redundancia, pues de todo esto lo que han hecho en estos meses. No me acuerdo cuándo fue la última vez que nos vimos, pero bueno, ya son meses, no son días. Entonces me alegro mucho que ahí sigan trabajando. Y bueno, chicos, yo quisiera preguntarles antes a ustedes y ya después pasar con ese y con Uri para que también nos cuenten su experiencia. ¿Cómo fue esta experiencia que tuvieron en la composición de este nuevo disco, de este nuevo lanzamiento? ¿Cuánto se tardaron? ¿Y de qué habla, no? ¿De qué habla este tema? Cuéntenos todos los detalles, hablando en temas de composición, también como de concepto de este nuevo lanzamiento. Bueno, básicamente nosotros lo que hicimos en el tercer disco es buscar una nueva identidad sonora de Paso a Nivel, nuevamente con Titanio Studios, donde seleccionamos un puñado de canciones, donde tiene una temática en común que habla de la inteligencia artificial y varios temas líricos que coinciden, pero acá lo que trabajamos fuerte es en encontrar canciones y seguir produciendo nuestra identidad como banda. Cada canción que producimos o que componemos, en nuestro caso, buscamos algo diferente musicalmente, pero que siga sonando como Paso a Nivel. Darle este universo que tenemos como banda a lo largo de los años y seguir en esta búsqueda de identidad de banda que seguimos logrando. Padrísimo. Y de hecho, qué bueno que comentas la identidad, porque ese es un tema que también me gustaría tocarlo con ustedes. Obviamente, con base en tu información que me pasaste, Fede. Pero bueno, me gusta este concepto que llevan, me gusta cómo lo llevan a cabo, el nombre de las letras, también un poquito de los videos, me encantaron todos. ¿Saben? Me gustó mucho un video donde hay un barco atrás. Está padrísimo, me Ah, gustó mucho, está padrísimo. Entonces, bueno, me alegra mucho por el concepto, ahorita nos van a decir un poquito más. Y quisiera primero pasar con ese y con Uri. Cuéntenos ahora ustedes un poquito de esta experiencia que ustedes se llevaron, pues, trabajando y produciendo en conjunto con la banda Paso Nivel.
Bueno, tomo la palabra yo momentáneamente, antes de cedérsela a Uri y ver su perspectiva también. En primer lugar, porque era la segunda vez, fue la segunda vez que tuvimos el gusto de trabajar con Paso Nivel. En 2022 hicimos el disco anterior juntos. Yo recuerdo una anécdota de las últimas sesiones, si no la última, de Fede se ríe, pues ya sabe lo que voy a contar, del propio cantante de la banda diciéndome, no, y el próximo disco va a sonar así. Y yo pensando por dentro, este tipo está loco, porque acaba, o sea, acaba de sacar un disco que todavía no salió, se está yendo del estudio con el multitrack apenas y ya está visionando el que viene. Pero por otro lado me pareció genial decir, ok, qué visión a futuro, qué hambre artístico y musical. Y conociéndolo y habiendo trabajado ya en ese disco, Philosophank, que también está por supuesto en las plataformas, me pareció que era sensato lo que estaba diciendo. O sea, no me pareció que fuese un delirio. Y entonces nadie sabía cuándo iba a salir el tercer álbum. ¿Y qué fueron? 3 años después, ahora en Sí, 2025. Y dicho y hecho, por eso yo recordaba y recuerdo más aún esa anécdota. Llega Fede, llama un día, viene con Nico, trae los multitracks, hay un nuevo disco en puerta y fue tal cual lo que él prometió. El disco es completamente diferente, pero a la vez es muy en la vena de la banda y de los géneros que visita. O sea que si te gusta Philosophank, te va a gustar Tercera Vía. Bueno, y el primero también, por supuesto, en donde nosotros no participamos, entonces no lo voy a mencionar demasiado, pero o no tengo mucho para aportar, quiero decir. Los tres discos valen mucho la pena y, y fue un proceso interesantísimo, como lo es siempre trabajar con Paso Nivel, porque ellos ya trabajan la producción y la preproducción de una manera muy aceitada desde la sala de ensayo, que por ahora es un lugar cerrado. Hay que ver si al día de mañana tenemos la chance nosotros desde Titanio de meternos ahí. Hoy no nos podemos llevar ese crédito para nada. Eh, entonces es muy interesante recibir algo no solo ya muy trabajado, sino muy concebido y muy sabido. Ellos saben muy bien, la banda sabe muy bien qué sonidos busca. Si no los trae desde la grabación, hay referencias muy claras y un norte muy claro sobre cómo tiene que ocurrir en la mezcla. Entonces, lejos de ponernos en un lugar en donde nosotros simplemente hacemos lo que nos dicen y apretamos botones, que sería muy frustrante y muy aburrido, nos ponen el desafío de decir, esta gente ya escucha en su cabeza hace muchos años estas canciones nuevas y cómo exactamente tienen que sonar. Y estar a la altura de eso es interesante, o sea, es un desafío poder crear o generar algo que en realidad en su cabeza ya existe y de una manera muy, muy definida. No sé, Uri, vos cómo lo viviste desde tu lugar. Uri fue el técnico asistente en las mezclas y en el mastering de Tercera Vía aquí en Titanio y ocupó muchísimas horas de estudio en las que yo por ahí salía a descansar un poco el oído, en armar todos estos multitracks que son un rompecabezas brutal a veces. Sí, 100% alineado con lo que comentabas de que, digo, lo primero que me acuerdo de cuando vinieron los chicos, cuando trajeron Tercera Vía, el nivel de documentación que había sobre absolutamente todo, con indicaciones clarísimas de por dónde encarar, cómo no, qué detalle, qué cuidado tener para cada canción. También mucho comentario técnico que uno decía, esto no lo había visto nunca, es hermoso, estos documentos así son una maravilla, digo, esa claridad sobre cómo tenía que ser el disco estaba ahí también, digo, se veía en todos lados. Y nada, también fue, más allá del tema del multitraje, también estaban súper prolijos y demás, fue realmente un proyecto muy interesante digo, en esta cosa de, digo, ustedes como Paso Nivel, como la banda lo sabrán mejor, pero se notaba esta cosa de la búsqueda de identidad porque también hay canciones que funcionan bien entre sí, pero muy, muy distintas, ¿no? De alguna manera, Máquina de Moda, de Tissue de Bomb, Infoxicación y una canción son cuatro mundos 100% distintos que andan bien ahí adentro y bueno, hay que poder hacer eso también y creo que es como súper nutritivo encontrarse ese tipo de discos donde realmente hay de todo un poco. Wow, me encanta.
Me gustó mucho por eso quería empezar con Paso a Nivel, después con ustedes, porque justo me dio la curiosidad de que, bueno, ellos qué traen en la parte más musical y ustedes cómo lo implementaron, ¿no? La producción. Entonces me encantó cómo fue esta comparación, bueno, no comparación, creo que como de ambas partes, ¿no? Conocer ambas partes. Entonces, pues, por lo que me comenta Uri y ese, pues, la verdad fue un proyecto muy completo, fue también un reto, por ahí comentaba ese. Y yo quisiera regresar con ustedes, chicos, Fede y Nico, ¿cómo es que a ustedes se les ocurrió toda esta parte?, ¿no? Ya nos comentaron un poquito, pero, ¿cómo es que fue este proceso de un encuentro sonoro? De decir: "Okey, este va a ser el sonido definitivo de Paso Nivel", ¿no? Y cómo también, me gustaría saber, ¿cómo es que se lo compartieron a ese y a Uri pues, para llegar al tremendo resultado que ustedes, ambas partes, llegaron a hacer, ¿no? Entonces, cuéntanos un poquito sobre eso. Bueno, todo parte de una melodía inicial donde a nosotros, bajo nuestro criterio, nos parece agradables, tanto que se me ocurra a mí o a Nico, y a partir de esa melodía le vamos dando forma. Obviamente, para resumir, vamos intentando descifrar qué nos quiere decir esa melodía, vamos anotando una letra. También nos gusta mucho escribir lo que fluye, hacer como un brainstorming libre y luego la llevamos a analizar un poquito más y le damos un sentido que nos represente más como banda, como universo paso nivel. Y a partir de eso, de esta melodía o este ADN inicial, vamos en búsqueda de lo que nos dice la canción. Por eso ahí, como muy bien dijo Uri ese, cada canción plantea un universo totalmente diferente, parece disociado, pero coincide con el ADN de la banda, con este universo que nosotros planteamos. Y la realidad es que en todos estos años nos parece algo sumamente productivo, como seguir forzando esta identidad de banda y bueno, cómo lo reflejamos con nuestras visuales, nuestros artes de tapa y demás, y es algo muy, muy grato. Y por supuesto trabajar nuevamente con Titanio, que entienden a la perfección a dónde queremos ir. Tenemos mucho espacio libre que ellos solucionan a la perfección. Y es un placer, ya con 2 discos editados con ellos, y como adelantó ese que le habíamos contado Tercera Vía en su momento, ya también le adelantamos algo de nuestro próximo material, así que ya se lo podrá imaginar también. Pronto nos vamos a encontrar nuevamente con ese. Exactamente. This is the Y, bomb. No, no tenía idea. Buenísimo, buenísimo. y el desafío ese, bueno, vamos a hacer más trabajo de sala ahí, desde maquetas, para poder laburar un poquito más. Eso sería una gran, digamos, vuelta de rosca con ustedes, que sería buenísimo lo que propones. Padrísimo. Me gustó mucho el hecho de que empezaron con una canción y de ahí dijeron: "Okey, de esta canción partimos". Partimos por un concepto, partimos por una identidad, que ahorita vamos a pasar a hablar un poco de eso, y el ADN, ¿no? Como comentabas de todo el lanzamiento. Entonces, me gustó mucho cómo lo hicieron de esa manera. Fíjense que nunca lo había pensado, pero me gustó mucho ustedes cómo lo llevaron a cabo. Y quisiera regresar ahorita con ese y con Uri, porque la verdad es que sí, o sea, a mí me gustó mucho el lanzamiento que ahorita traen, está padrísimo, pero yo quisiera preguntarle a ese y a Uri, ¿cuáles creen que fueron los desafíos más importantes, muy relevantes dentro de esta parte, ¿no? De que, okey, vamos a ponernos de acuerdo. ¿Qué vamos a hacer? ¿Qué es lo que ustedes quieren? Como esta parte de referencias, a lo mejor, y a lo mejor estas partes muy bonitas que tuvieron, conviviendo con ustedes. O sea, yo creo que ustedes se llevan muy bien, entonces tienen un montón ahí de anécdotas juntos, pero más enfocados como a justo en la parte musical y de la producción juntos, ¿no? Entonces, no sé, quisiera escucharlos ahí a ese y a Uri. Y tal vez también un dato que a ustedes les gustaría agregar dentro de este proceso de producción que ustedes estuvieron llevando a cabo de Paso Nivel. ¿Nos llevamos bien quién? ¿Uri y yo o Titanio con Paso a Nivel? Titanio ¿A con qué te Paso Nivel. referías? No, no, no nos llevamos bien. La Eh, verdad, la verdad. Recién Fede decía algo que curiosamente me parecía
recíproco. Él decía que él encontraba que tenía mucho espacio, que nosotros le dábamos mucho espacio o algo así dijo. Y en realidad yo siento que es al revés. No, no siento que es al revés, pero lo inverso también es real y se vive. ¿A qué me refiero? No todas las bandas o todos los artistas le permiten a uno desde la mezcla contribuir con la producción artística y con la paleta sonora, lo cual no tiene nada de malo. Siempre es bienvenido y es agradable cuando un artista te permite también que vos veas tu propia película en función de la banda, no como me gustaría a mí, pero sí qué ideas se me ocurren que pueden aportar el discurso musical y artístico de cada una de las canciones. Y esto es, creo yo, doblemente meritorio en el caso de Paso Nivel, porque ellos trajeron una maqueta por cada canción sumamente elaborada, a niveles casi de confundir a un oyente promedio sobre cuál era la mezcla y cuál era la maqueta. Esto es algo muy bueno, muy nutritivo y muy enriquecedor, un verdadero borrador del disco que ya existía y que nosotros recibimos cocinado, no, pero justamente, pero no para calcarlo a rajatabla, aunque estaban bien claros los obligados que había que respetar, lo cual es sumamente aceptable, pero con libertad de abrir un poco el juego a otra cosa. Y eso creo que es muy significativo y muy singular. Nosotros aquí estamos constantemente trabajando en producciones y mezclando canciones y discos. Felizmente es algo que ocurre de forma diaria y no en todos los proyectos tenemos la posibilidad de plantear ideas que se nos ocurran y a la vez no en todos los proyectos el norte está tan claro y te pone a vos en el desafío de seguir ese sendero, ¿viste? No sé, Uri, si vos lo viviste de la misma manera, pero yo creo que sí. Y hacíamos un trabajo muy meticuloso en entender, en multitracks bastante amplios, además. O sea, todo esto es un rompecabezas de 700.000 piezas, entonces llevarlo a la práctica también es complejo. Sí, algo así como para sumar que creo que también vino bien para este proceso, esta vuelta, es que hubo una comunicación muy cuidada y muy fluida de parte de la banda hacia nosotros y viceversa, donde, bueno, incluso aunque no todas las sesiones eran presenciales y demás, como que este desafío de poder darle forma bien a algo que ellos ya tienen claro como quieren que sea y darle una vuelta de tuerca más, había mucho feedback yendo y volviendo en un mismo día sobre varias canciones y creo que eso de alguna manera permitió de que funcione, ¿no? Digo, ese diálogo es crítico para que las cosas salgan como se espera y de manera amena. Súper, súper. Me encanta. Muchísimas gracias, ese Yuri, por esta aportación que de verdad me quedo de verdad quisiera yo escuchar esas maquetas con las que llegaron los chicos para decir, wow, ¿cómo le vamos a hacer, no? De verdad que me da mucha curiosidad escucharlo. Pero bueno, o sea, vaya que no muchas bandas lo hacen, ¿no? Por ahí decía ese. Y qué bueno que ustedes lo armaron, qué bueno que ustedes lo armaron, chicos, Fede y Nico. Más o menos como cuánto ustedes se tardaron componiendo y haciendo todas estas maquetas para llevárselo ya a Uri y a ese. Y yo quisiera preguntarles después a ustedes, ese y Uri, ahorita que pasen primero Fede y Nico, más o menos como cuánto tiempo ustedes tardaron en realizar ya bien la producción, ¿no? Ya trabajando junto con los chicos y todo, pero cuánto ustedes se llevaron, ¿no? Para saber cuánto es que nos llevó, bueno, a ustedes les llevó crear tremendo proyectazo, tremendo lanzamiento, que pues ahorita ya anda en plataformas. Entonces, primero me voy aquí con los chicos, Fede y Nico. ¿Cuánto ustedes se tardaron? Bueno, para recordar el tiempo, ahí muy bien dijo ese, cuando salimos de la finalización de Filosofán, ya había alguna que otra maqueta de lo que sería el disco Tercera Vía. Yo calculo que habría unas 3 o 4 ahí por dando vueltas o en el tintero. Y obviamente las fuimos perfeccionando a partir del 2020. 2023.
Sí, empezamos ahí a jugar con maquetas hasta que llegó el año pasado. Así, habrán sido 2, 3 años, Sí. pero Ok. que fuimos trabajando en las composiciones, ¿no? Después hubo un momento que intentamos imprimir todas estas ideas para llevarlas a Titanio y que tengan una identidad más clara, de más que nada el formato de canción. Hubo canciones que aparecieron también en el medio del proceso que tenían que estar. Y bueno, Ezequiel lo entendió también, que no queremos sonar perfectos, queremos sonar vivos. Y Ok. sobre todo pensamos en el oyente, en la emoción, en generar eso, ¿viste? En nuestros Me gustó temas. mucho Una eso, maqueta Nico. muy buena cuando Nico compuso una canción que ya tiene el videoclip. El videoclip es el del Koala, que él empezó maqueteando en su casa. Cada uno tiene facilidad para grabar, por suerte, y la fue construyendo tanto lírica, musicalmente, y por ahí terminamos el estribillo juntos y a distancia. Che, mira esta melodía, que en ese momento Nico estaba muy inspirado. Y bueno, vamos a romper por esta nota, vamos a ir por la otra. Y eso fue un instante tuyo Sí, de sí, lucidez. es una composición obsesiva, ponele, porque sale un tema, gusta y se lo muestro a todo el mundo y estoy todo el día tocándolo, tocándolo, tocándolo hasta que queda cuando gusta. Vaya, Nico, eres la máquina de composición. Bueno, y Fede también, los dos. Los dos son la máquina de Nos composición y ese y complementamos. Yuri son la máquina de la producción. Y ese y Yuri Padrísimo. entienden todo. Entienden todo. Padrísimo, chicos. No, no me lo puedo imaginar cuánto tiempo. Y preguntarle a ese Yauri, más o menos entonces ustedes, ¿cuánto se tardaron en hacer toda esta producción ya con los chicos? ¿Vos te acordás, Uri, la cantidad de horas de estudio? Yo quiero decir 50, pero no estoy muy seguro. Si fueron 50 horas de mezcla, 48 horas de mezcla, puede ser. No me Y acuerdo. estoy pensando, pero bueno, 50 claramente no las contamos, no las tenemos ahora a mano pero sí, fue un proceso realmente también intenso, ¿no? En el buen sentido pero en horas no, ahora no te lo sé decir. No, es que no me acuerdo. Está apuntado y hubiera sido un dato interesante para traer hoy. Después te lo hacemos llegar, Steffi, como para que lo sumes ahí en los subtítulos de la edición. No me acuerdo. Capaz que la banda se acuerda, porque este cálculo siempre se hace. Yo creo que 48 horas o 60 horas eh, fue por ahí. O sea, a Sí, para razón mí de. también. Sí, algunas canciones llevaron 8, 10, 12 horas de mezcla y otras llevaron quizás un poco menos. La banda hizo una muy buena preproducción y una muy buena grabación, entonces eso también te permite mezclar con más fluidez o celeridad, porque sabemos el sonido que buscamos. El sonido está bien logrado como materia prima desde la grabación y, y no dimos muchas vueltas con las mezclas. Eh, entonces fue un proceso bastante fluido y también tuvo algo de particular que no siempre se da hoy en día. Muchos discos que se mezclan se van mezclando, no digo con cuentagotas ni en cuotas, pero en sesiones prolongadas en el tiempo. O sea, esta semana mezclo una canción, la semana que viene por ahí mezclo otra canción y qué sé yo, y al cabo de 6 meses o de 4 meses, un disco de 12 canciones más o menos se termina. Está todo bien, cada uno tiene su ritmo y lo que fuese. Pero algo interesante es cuando la oportunidad se da, como ocurrió con Tercera Vía y también con Filosofunk, de empezar y terminar. Así que para Uri y para mí creo que fueron 2 semanas o entre 2 y 3 semanas, prácticamente de lunes a viernes, estar eh, trabajando en este proyecto. Que eso es bárbaro, es como viajar al mundial. O sea, estoy por un tiempo fuera de mi entorno, enfocado específicamente en una tarea. Por supuesto, hay otros proyectos siempre dando vueltas en el estudio y no es que estás 100% abocado, pero estás 95% abocado. Salvo algún compromiso que hay que tomar o algún seminario que interrumpimos una tarde y vas y lo das, después
Es como que se vivió durante ese periodo, que ya les digo, no fue muy largo en el tiempo, debe haber sido entre 2 y 3 semanas, todo la atmósfera de Tercera Vía. Hacer una canción, terminar al otro día, enviarla, recibir los comentarios y las devoluciones de la banda, al otro día seguir con la segunda, venir a escuchar. Eh, Realmente se empezó y se terminó. Y eso te pone, sobre todo cuando estás trabajando con una banda cuya música te gusta, como es el caso, te pone en un mood, en un ánimo de decir, ok, estamos con esto. Cuando se termine esto, seguiremos con otra cosa, pero ahora estamos con esto. Entonces, inevitablemente cerramos el estudio de la noche y cada uno se va a su casa pensando, bueno, mañana tengo que hacer esta otra canción, qué efectos voy a poner, y a la mañana te levantás y ya sabes que tenés eso, entrás como en esa vibración. No siempre se puede mezclar un disco así por X motivo. Eh, Muchas veces sí, no es que sea algo extraño, pero en los tiempos que corren es cada vez más extraño. Históricamente uno entraba y terminaba un disco. Ahora eso ha cambiado mucho, incluso para nosotros. Entonces creo que eso es destacable 2, 3 y semanas. divertido. Wow, Más o menos, wow. esas 60 horas deben haberse dado, sí, a razón de entre 6 y 8 horas por día, 5 días por semana, y la cuenta más o menos me da entre 2 y 3 semanas. Siempre uno se separa un par de días, además de los fines de semana, para, para escuchar con frescura y etcétera. Pero digo, no es una maratón y la idea no es sacarse de encima el disco porque eso abre el riesgo de que quede mal, de que el disco quede mal. Claro. Acá a todo se le dio como su tiempo de cocción necesario y su escucha, pero fue de un tirón, digamos. Eso la verdad está bueno. Wow. No, pues sí fue todo un rally, ¿no? Para ustedes dos, Juri, y ese 2, 3 semanas, no me lo puedo imaginar, así una canción tras otra, tras otra, tras otra. No, pues con razón salió técnicamente muy rápido, ¿no? El lanzamiento, ¿no? Técnicamente, entre comillas. Entonces, vaya, wow, no me puedo imaginar. Me gusta mucho cómo el trabajo en equipo de ambas partes, tanto de Paso Nivel como de Titanio Studio, pues se ve reflejado, ¿no? A mí me gustó mucho tanto la producción, tanto la composición, la estructura de las letras de los chicos, pero ¿qué les puedo decir? Los puedo felicitar a ambas partes, a los cuatro, porque de verdad que muy buen trabajo. Yo la verdad admiro a los chicos de por sí desde antes de que yo te conociera, de que yo también te conociera, Uri, y ahorita que ya los conozco y todo, digo, excelente trabajo, me encanta, y también el cómo ustedes saben lo que están haciendo, y más que lo que sepan lo que hacen y lo que han hecho, me encanta la pasión que los cuatro pues emanan, ¿no? Con lo que hacen, ¿no? Entonces me gusta muchísimo. Y pues, ¿qué les puedo decir? Aplaudirles mucho por este nuevo lanzamiento. Pues el logro es de los cuatro, bueno, de toda la banda, de tanto ustedes, Uri y ese. Y pues qué bueno que anden por aquí. Pues chicos, nos quedan solo 10 minutos y quisiera también retomar una última parte que es la identidad. Primero quisiera preguntarles a ustedes, chicos, Nico y Fede, ¿cómo es que llegaron a concretar esta identidad que actualmente tienen como banda y también, obviamente, hablando de este lanzamiento? Y después vamos a terminar con Uri. Me encantaría tener otra segunda parte con ustedes porque la verdad es de que la plática está muy buena, muy bonita. Y bueno, ahí nos pondremos de acuerdo para tener una segunda edición, pero ahorita nos vamos a quedar con la identidad, entonces ahí me dirijo a Nico y Fede. Cuéntanos un poco sobre la identidad. Bueno, la identidad de Paso Nivel parte obviamente de nuestra pasión por la música y el deseo de conectar con ella, para hacer una intro un poco metafórica, pero en el sentido que nos gusta que un proyecto sea sólido, visto de todas las partes, tanto de audio, que acá estamos trabajando con Titanio, el mejor estudio de Buenos Aires, ya tenemos el partido ganado ahí en sonido, y después también de la parte de los videos, que estuvimos trabajando fuertemente en esto como banda independiente, con videoclips 4K, donde pudimos hacerlo en varios lugares de Buenos Aires, que la verdad que nos reflejaban mucho lo que nos quería decir la canción. Y también te podemos hablar de la identidad de los artes de tapa, que son consecutivos y reflejan mucho en dónde nos encontramos como banda. En este caso, bueno, nos encuentra con Tercera Vía,
por lo menos para mi parecer, es una evolución grande de la banda, donde reflejamos justamente canciones que la gente pueda sentirse identificada, tanto en música como en letras. ¿Y qué más para agregar? La identidad también se ve en un momento artístico. Yo creo que hoy en día, Paso Nivel, que comenzó en 2018, lo veo hoy muy evolucionado y es un orgullo enorme porque el equipo, como podrás ver, es grande, es grande y tenemos un montón de figuras participando muy buenas. No sé No si te Nico emociones, Fede, no me llores, quédate emocioné. tranquilo, está todo bien. Me emocioné. Yo quiero agregar que apostamos a un disco, cosa que ya hoy las bandas no perdieron ese terreno y dejaron de hacerlo. Y eso es valorable y creo que también Morphy lo disfruta por ese lado, porque no todos los días debe mezclar un disco de 12 temas. Los domingos no. Ni para asomo. Es muy cierto eso. Eh, Deshaciendo mi propia broma, porque lo que Nico dice es verdad. Eh, por suerte todavía los discos existen y los discos en formato físico todavía existen, eh, pero no es como antes, en donde hacer algo era sacar un disco. Esto no digo que esté ni bien ni mal, sí personalmente disfruto o disfrutamos de trabajar no solo con la música que nos gusta, sino también en el formato disco, como dice Nico. Y además, los discos de Paso Nivel no son cualquier disco, manejan un refinamiento en la composición y en los arreglos, una heterogeneidad en la propuesta musical. Ya lo mencionó Uri con 4 ejemplos, que son 4 canciones que no se puede creer que estén en la misma placa. Entonces, claro, sí, no puedo ser objetivo porque además de mezclar el disco, soy fan de la banda, pero es real, es comprobable esto que estoy diciendo, y entonces todo se vuelve un proceso muy virtuoso, muy venturoso y muy disfrutable. ¿Y qué le queda al oyente o a la oyente que después recibe el fruto de nuestro trabajo como equipo, con los artistas siempre por encima, por supuesto, y lo puede disfrutar también? Y así les está yendo a los chicos en las fechas y en los lanzamientos del álbum y de sus cortes de difusión y en los videoclips. Así que esto es algo muy bueno y para nosotros es un placer eh, saber que somos parte de. Qué bonitas palabras. Qué bonito. No, hombre, pues está muy cool cómo les gusta mucho el proyecto, el cual, cómo hablan del proyecto, se nota que les gusta muchísimo tanto a Uri y a ti ese. Y bueno, a los chicos, pues obviamente, ¿no? Porque es su proyecto, pero me gusta ustedes cómo lo llevan y que saben toda la información de ellos, es impresionante, ¿no? Obviamente como productor, pero también como fan, ¿no? Se escucha, se siente. Entonces, está padrísimo. Pues chicos, ya quisiera nada más terminar con ustedes, ese y Uri, solo tenemos 3 minutos. Y yo quisiera preguntarles cómo también formaron parte de esta identidad de los chicos, ¿no? Hablando hace rato, por ejemplo, platicabas un poco sobre que pensabas en qué tipo de efecto podrías ponerle en alguna de las canciones de ellos, ¿no? Entonces, me gustaría saber ustedes cómo participaron, ¿no? Más que allá, tal vez en la producción, tal vez como en algún arreglito, como no sé, en algún detalle que estuvo muy bueno, que a lo mejor ustedes participaron directa o indirectamente más en la parte de la identidad de los chicos. Entonces, eso ya para finalizar. Y antes de irnos, pues obviamente me gustaría que todos mencionaran sus redes para que también pues todos puedan ir a seguirlos. Y pues antes de terminar, pues agradecerles mucho por estar a los 4 el día de hoy. Entonces, esa pregunta se las dejo Uri. No sé si pude expresar bien la pregunta, pero bueno, es hablar sobre la identidad de los chicos, pero que ustedes hayan formado parte de ella. La respuesta es simple. Nuestra misión es no formar parte de la identidad. O sea, montarnos rápidamente en la visión artística de los compositores y los artistas, apoyarla, potenciarla con un movimiento de fader, con un efecto que sea todavía más definitorio de los sonidos que ellos buscan y ser absolutamente invisibles. Es el disco de ellos.
Nosotros estamos para hacer un canal, una vía eh, para que la expresión artística de los artistas, a propósito lo hago redundante para subrayar las figuras geniales versus nosotros los mortales, se llegue hacia los oyentes. Así que no, Titanio tiene una identidad muy fuerte, y hay un montón de cosas que nos definen, pero no tienen que estar a la vista en la música. Y nuestro objetivo es justamente eso. No te digo que no se note quién lo mezcló, dónde o cómo o con qué, que no se trata de ser un fantasma, pero se trata de que no haya una impronta. Nosotros no creemos que los técnicos tengan que tener una impronta. Y como productor, no estoy al frente de este disco. De última, han habido ideas de producción o cuestiones, pero no nos podemos arrogar la producción artística de este disco tampoco. Entonces, ser invisibles y ser transparentes es, si lo queremos tomar como una identidad, bueno, somos transparentes. Y que sea 100% tercera vía, que ya bastante temperamento y personalidad tenía desde el vamos, así que. Entonces, como les decía, una vez que colamos los fideos, hay que echar un cubito de manteca, un poco de pimienta negra y con queso rallado batir hasta formar una pasta. Y ese es el churrasco vegano. Buena mezcla. Entonces, para cerrar la idea, la identidad de Titanio o la identidad de un estudio no tiene que verse reflejada en la obra bajo ningún punto de vista. Nosotros, puertas adentro, lo disfrutamos, sabemos con qué recursos contamos y en dónde conectamos con la banda y con las ideas musicales que ellos traen, muchas veces de manera verbal y explícita. Acá nos gusta esta canción, uy, esa canción yo la conozco bien, vamos por ese lado y sabemos que nos podemos entender. De hecho, la referencia concreta para la canción, una canción, justo es una banda que conocemos bien y que nos gusta mucho, entonces decir, qué bueno, mirá, si no me lo decías no me daba cuenta, pero si estás viendo a través del prisma de este tema, me ayuda a entender. Así que ahí hay un aspecto identitario compartido entre las dos partes, a través del reflejo y el contraste con otras músicas que ya existen. Y siempre es bueno encontrarse en esos espacios en común, porque también nos acercan como personas, nos dan a entender que nos gusta de pronto la misma banda o la misma canción. Tanto que sirvió como inspiración para que Nico compusiera la canción, una canción. Y entonces yo ya vengo escuchando ese disco en mi casa, que ya lo conozco y ya lo tengo y solo lo estoy reflotando, y a ver qué aspecto identitario del audio puedo reproducir para que se entienda que una cosa tiene que ver con la otra. Después el oyente jamás se va a enterar de esto, porque no hay una copia o un plagio o una emulación. Cada uno hace su propia interpretación. Así que eso es muy rico porque es súper vasto. Pero en definitiva, la impronta de Titanio y la impronta de un estudio para un aspecto así, especialmente cuando nosotros nos dedicamos a la mezcla y al mastering de este disco, realmente la producción artística corrió por la banda. Entonces tenemos que ser transparentes, tenemos que ser un vehículo, un canal, una vía asfaltada, lisa, llana y fluida para que esto llegue al oyente de la manera en la que ellos lo conciben desde el primer momento en su cabeza, de lo cual estos dos amigos no tienen ninguna duda de lo que quieren y lo saben y conectan entre sí. En el camino puede ser que potenciemos algún aspecto sonoro con alguna idea propia, eso bárbaro, y como comentábamos antes, Paso Nivel siempre da espacio y libertad para eso, que es una condición muy interesante para alguien que sabe tan bien lo que quiere, tener esa flexibilidad es agradable. Así que desde ese punto de vista, la identidad de Titanio es translúcida a través de las canciones de Paso Nivel. Wow, tremenda explicación. Muchas gracias, ese. Me agradó mucho todo lo que comentaste, la idea y
justamente también como esta, no separación, porque no es una separación, pero decir, bueno, ellos se dedican a lo artístico y nosotros a la producción. Me gustó mucho cómo lo explicaste, cómo lo llevaste a cabo. Y bueno, sin comentarios, todo a la perfección. Yo quisiera preguntarte, Uri, desde tu perspectiva, desde tu experiencia, tú qué pudieras aportar en este punto, pues obviamente también, no sé, tomando obviamente también en consideración lo que comentó ese, no sé, cuéntanos un poco acerca de lo que tú opinas. Estaba un poco, iba por el mismo lado también digo, como que tal vez uno no le asigna el valor que tiene, pero de alguna manera tener la solvencia técnica para no ponerse en el camino del arte ya es de por sí un montón, y un poco la función a veces es esa, ¿no? Donde eso me parece que ya de por sí, resolver técnicamente y materializar lo que se está buscando de lo artístico sin manipular lo identitario, como comentaba ese, digo, de manera transparente, el logro es ese, ¿no? De alguna forma. Habilitar o ser como dijo, es un canal para que la identidad que ya está se materialice. Y más que nada eso. Así que nada, 100% de acuerdo por ahí. Perfecto. Muchas gracias, Suri. Me encanta cómo lo llevan a cabo sus ideas, todo súper clarísimo. Me encanta cómo lo explican todos, pero bueno, eso ya es más como la parte de cómo lo expresan. Me encanta todo. Pues chicos, quisiera ya terminar con esta última pregunta que se me hizo muy importante, que también ahí me hizo el favor de escribirla Fede, de ahí la aportó. Yo quisiera preguntarles primero a ustedes, chicos, Nico y Fede, ¿cómo ustedes se sienten ahorita, en la actualidad, hoy en día, vaya la redundancia, acerca de cómo ustedes llevan a cabo un proyecto de rock en la actualidad, ¿no? La verdad, yo desconozco cómo se lleve ahorita el tema de géneros allá en Argentina. Me gustaría saberlo más. Ahí ustedes me darán una pequeña masterclass en este momento. Pero bueno, al menos aquí en México, pues sí tenemos un poquito más que lo regional, los corridos tumbados, etcétera, ¿no? Y desafortunadamente estamos perdiendo poco a poco esa parte bonita, rica, ¿no? Del rock, ¿no? En sí. Entonces yo quisiera preguntarles a ustedes cómo llevan a cabo la escena allá en Argentina en este género, ¿no? En el rock, y ustedes como banda, como Paso a Nivel, cómo llevan a cabo esta parte, ¿no? De llevar una banda de rock en pleno 2026. Y vamos a terminar ahorita con ese y con Uri también hablando de su percepción, pero ahorita quisiera preguntarles a ustedes, Nico y Fede, ¿qué opinan? ¿Empiezo yo? Dale, sí. Bueno, para empezar, hoy en día en 2026 hay que saber de todo. Justamente nos reímos con Nico porque a veces me paso más tiempo editando reel que tocando la guitarra. Es un chiste interno que tenemos. Pero hoy en día hay que saber un poco de todo y eso es lo que hace que la identidad visual sea homogénea en ese sentido. Porque al estar cortado siempre con la misma tijera, la misma mente, en nuestro caso nosotros dos, hace que este universo sea más homogéneo y tenga más sentido esta identidad visual, con tantas decisiones artísticas que tenemos que tomar, que muchas veces las aprendemos en el camino. Obviamente llevamos mucho tiempo en esto, hemos participado en un montón de proyectos y demás, pero esto lo que enriquece es la experiencia de hoy en día saber un poco de todo. Tener una banda hoy en día es manejar redes, tener conocimientos mínimos de audio o conectar con gente como Titanio que sabe un montón y son expertos en la materia. Eh, Actuar también, escribir actuar, un guión. actuar, sí, son innumerables de tareas que hace que el proceso sea legítimo, homogéneo y a la vez enriquecedor, porque hoy en día hay que estar en muchos aspectos que ya me estoy olvidando, seguramente, que hacen bueno, esta identidad de paso a nivel sea única. Quizás antes, por lo que entendemos, era diferente la división de roles y demás, pero hoy en día hay que tomar muchas decisiones artísticas, lo cual hace un desafío inmenso para los resultados que vamos obteniendo. Y obviamente, como dije hace un ratito, los años que llevamos en esto hace la experiencia que nos haga que acertemos cada vez mucho más en decisiones artísticas con el fin de emocionar a la gente, que eso es lo que buscamos como banda. Muchísimas gracias, Fede y Nico. Qué bueno, sí, y como dicen, hay que saberle de todo, porque si no, pues ¿quién?
¿cómo le vamos a hacer, no? Pero padrísimo, lo están llevando a cabo todo muy bien, su identidad, todo está padrísimo, la parte artística, la parte de, pues de todo, ¿no? Redes sociales lo llevan bastante bien, entonces, ¿qué les puedo decir? Padrísimo, chicos. Y Uri, yo quisiera preguntarles, ¿ustedes cómo ven esta parte de cómo se están llevando actualmente en los proyectos, ¿no? Haciendo un proyecto independiente. Y también preguntarles por ahí, ¿tienen a más bandas por ahí que produzcan del género rock o cómo ven la parte del género? ¿Cómo está ya el rock en Argentina? Cuéntenos un poquito sobre eso. Y pues con eso ya cerraríamos esta muy buena entrevista. Entonces, bueno, quisiera darte primero a ti la palabra y posteriormente a Uri. El rock en Argentina es un movimiento muy grande, yo creo que está siempre vivo y coleando. Obviamente hay nuevos géneros que copan por ahí el, el punto de discusión más frecuente en redes o en revistas, etcétera. No, tengo en claro que por ahí no es el género de moda en la actualidad, pero eso no evita que haya un montón de bandas buenas o artistas muy buenos emergiendo constantemente o manteniendo una carrera. No hace falta trabajar en un estudio para verlo. Nosotros somos bastante rockeros, entonces felizmente estamos bien empapados de esa cultura. No es lo único que nos gusta ni lo único que hacemos, pero tenemos una conexión específica o especial con ese género en particular, lo cual nos nutre mucho. También hay que decir que Paso Nivel, lo digo de afuera, está bastante lejos de ser una banda estrictamente de rock y tiene matices eh, muy claros en otros estilos. Eh, pero bueno, podríamos pensarla de esa manera y nosotros aquí en el estudio felizmente estamos bastante ocupados con otros discos, a la espera del cuarto disco de Paso a Nivel, mientras esperamos que llegue el cuarto disco de Paso a Nivel. eh, vamos trabajando en algunas otras cosas. Ahora estamos en el medio de la producción y mezcla de una banda que se llama Ruta de Kioscos. Eh, Uri está trabajando con un artista que va a mencionar él para no ser yo tampoco el que le arruine las cosas. Recién se acaba de ir un artista solista a la cual también estamos produciendo, que se llama Celina, que tiene algunas cosas bien rockeras. Yo creo que entraría dentro de lo que es rock canción, pero al fin. Entonces, desde una banda hasta una cantautora solista, y hablando específicamente de la producción y de la mezcla, obviando otros procesos u otros proyectos que pasan por acá que también son muy enriquecedores, pero que no caen específicamente de esa categoría, como por ejemplo grabar el disco de, bueno, fenómeno, y eso también se vive y se vive a menudo. El mes que viene entramos a grabar y yo creo que terminaremos coproduciendo con una banda de chicos muy jóvenes que se llama Ruinas Góticas, a quien vimos tocar en vivo hace muy poco, y que están abiertos como Paso Nivel a meter mucha cabeza y mucha sensibilidad sobre su música. Entonces, por eso digo que terminaremos coproduciendo, porque muchas veces pasa que el artista viene y te dice, quiero producir con vos, y otras veces pasa que no, pero que en el transcurso del proyecto se abre esa posibilidad. Eh, Uri, ¿querés contarnos un poco de lo de Mimi que estás haciendo vos o algún otro proyecto en el que estés metido aquí? Sí, así rápidamente, bueno, eso, con Mimi Castro estamos trabajando en la producción de un tema que también es 100%, y no sé si le asignaría algo que tiene a veces pasa con el rock, que el rock es como súper amplio, ¿no? Uno dice el rock y hay un montón de matices y subgéneros y formas distintas, pero bueno, que claramente hay mucha influencia de ahí, y las guitarras rabiosas están y van a estar, y bastante rabiosas van a estar, estamos, estamos en eso, y bueno, y yo personalmente veo un montón de bandas amigas, gente de mi edad que digo que de alguna manera, no sé si, no es que nacimos en la época, o sea, escuchamos muchos discos que salieron mínimo 20 años antes de que nazcamos nosotros. Y bueno, realmente es cosa de salir. Buenos Aires puntualmente tiene una oferta cultural súper amplia, entonces uno
digo, realmente es ir a algún espacio cultural cualquiera y seguro te vas a encontrar una banda de rock. Al margen de si tal vez perdió algo de pegada en el mainstream de alguna forma, como que tal vez no hay tantas bandas de rock como antes, nuevas en el mainstream, como que es realmente salir y te prometo que vas a encontrar mínimo una en una fecha. Así que nada. Muchísimas gracias, chicos, ese y Yuri, por aportarnos, pues, este conocimiento, ¿no? De cómo está un poquito la escena por allá. Les digo, aquí en México es completamente diferente, pero me alegra que todavía haya proyectos de allá de rock y que ustedes también estén trabajando con ellos, ¿no? Entonces, pues, padrísimo, chicos. La verdad es de que hay un montón de datos que podríamos sacar, seguir platicando. Estaría muy chido un tipo podcast en presencial, pero bueno, obviamente por las distancias es un poquito imposible. Pero bueno, un gustazo poder hablar con ustedes. Yo ya tenía el gusto de platicar ahí contigo ese, pero pues nunca como una entrevista. Entonces, bueno, la verdad es que la pasé increíble. También un gustazo, Uri. Se ve que le sabes muchísimo, que te gusta mucho, te ves muy profesional, todos se ven muy profesionales. Entonces, bueno, un gustazo, Uri. Y pues nada, no sé si nos pudieran compartir sus redes, cada uno de ustedes, igual para seguirlos tanto Uri, tanto ese, tanto sus, si quieren dar sus Instagrams personales y también de su proyecto, adelante, ¿no? Ahora sí que como ustedes gusten. Entonces, si quieren, empezamos con Uri, después nos vamos con ese, después con Fede y después con Nico. Ahí para que nos pasen, porfa, sus redes sociales. Bueno, mi Instagram me pueden encontrar como uri.grzenda, Grzenda. Y obviamente los encuentran a los dos siempre en Titanio Studios. Sí, exactamente. Mi Instagram y Facebook es mi nombre y apellido, Ezequiel Morphy, y a través de la web de Titanio o del Instagram de Titanio pueden acceder a nosotros o conocer el resto del equipo de Titanio en todas partes del mundo, titaniostudios.com. Súper. Chicos, Fede y Nico. Sí, mi Instagram es @NicolásFelice y el de la banda es @paso.nivel. Paso.nivel, pueden encontrar todas nuestras novedades y en mi caso me conocen como Candra, que es el diminutivo de mi apellido, así que fede.candra con K, ahí estoy yo. Padrísimo, chicos. Pues agradezco mucho por estar los cuatro el día de hoy. Esperemos vernos muy pronto. Y pues nada, ahí felicitarlos de nuevo por el gran trabajo que hicieron colaborando. Y pues ahí estaremos esperando el cuarto disco, que ya veo que ya ese ya está muy emocionado, pero también ahí un poquito con ansiedad, ¿no? ¿Qué se viene? ¿Qué se viene? ¿No? Entonces, bueno, me alegro mucho por ustedes. Síganle ahí dando y nos estamos viendo en otra edición. Cuídense mucho, chicos. Un abrazo enorme para México. Gracias a Saludos todos. igual. Gracias, Steffi. Adiós. Un saludo a Argentina. Los amamos mucho. Muchísimo. Nosotros también. Chau, Gracias. chau. Cuídense Chau, mucho. chau. Adiós.